Komið sæl og velkomin í þáttinn. Það fjölbreyttur föstudagsþáttur framundan hjá okkur í dag eins og oft áður. Alþjóðlegur baráttudagur kvenna var haldinn í vikunni og það því vel við hæfi að konur verði áberandi í þættinum. Ekki það að þyrfti einhvern sérstakan baráttudag til en það allavega raunin í þetta skiptið. Sýnum meðal annars viðtal sem ég tók við tvær konur á baráttudegi kvenna, sérstökum baráttufundi sem var haldinn í háskólanum í vikunni. Síðan kemur hún Margrét Hildur sem sigraði söngkeppni Menntaskólans á Akureyri á dögunum. Hún ætlar að enda þáttinn á því að taka fyrir mig eða okkur eitt lag. Og síðan gaman að segja frá því að nemendur úr fjölmiðlafræðideild Háskólans á Akureyri koma eftir en það hluti af samstarfi okkar á N4 við fjölmiðlafræðideildina. Það ætla að koma hérna Yngvi Örn og Ingiborg Bergmann og taka tvö viðtöl á eftir. Og síðan koma fleiri viðmælendur sem ég kynni bara þegar líða tekur á þáttinn. En ég held okkur sé ekkert að vandbúnaði, fyrsti viðmælandi minn kominn í settið. En það hún Vilborg Davíðsdóttir, dóttir rithöfundur. Vilborg gekk í gegnum þá erfiðu lífsreynslu að missa eiginmann sinn, tengda móður, föður og barnabarn, einungis á 999 daga tímabili. Og hún hefur unnið úr þessari reynslu sinni meðan annars með því að skrifa bók og halda erindi, þar sem hún hefur farið yfir sína reynslu í kannski vonum að hjálpa öðrum. Hún hélt slíka erindi í gær á Dalvík og á Akureyri. Þess vegna fannst mér tilvalið að fá hana til minni í þáttinn. Vilborg, velkomin í þáttinn. Takk fyrir að koma. Takk fyrir að bjóða mér. Ef við byrjum kannski bara eins á þessu erfiða tímabili, þessu 999 daga tímabili, hvernig var svona þessi tímalina? Hvað er það í rauninni sem gerist? Sagan hefst nú eiginlega fyrir það bil 10 árum þegar að maður minn greinist með heilaæxli. Við byggum þá í Edinborg og hann sem gengst þar undir heilaskurðaðgerð og geislameðferð og síðan komum við heim, áttum 5 yndislega ár saman og síðan veikist hann aftur, færir nýtt heilaæxli haustið 2012 og þá gekk allt miklu erfiðar og einkennin versnuðu og versnuðu, það var ekki hægt að skera hann upp. Hann gat farið í geisla en hún hjálpaði ekki neitt og þetta var svona eins og rússibanni sem fór bara niður og í 9. febrúar að þá lést hann. Og daginn eftir jarðaförin hans, þá fór ég með pabba, 82 ára gömlum upp á Landspítala vegna þess að hann þurfti að fara í blöðruspeglun eftir að það hafði greinst hjá honum í 12 sneiðmyndatöku vestur á Ísafirði. Hafði sést hjá honum blettir bæði blöðru og í lungum. Og þegar þessari speglun var lokið þá sagði læknirinn mér á meðan að pabbi var að hafa sér til eftir í skoðunarherbygginu þá sagði hann mér þetta er krabbamein. Og þá var það bæði í blöðrunni og í lungunum og það kom í mjög fljótt í ljós að það var eiginlega ekkert við því að gera. Hann var búinn að vera bíða eftir greiningu í allan veturinn, hann var búinn að vera lasin og þá var hann orðinn svo rýr og grannur að það var ekkert við því að gera. En hann brást strax við með því að segja, það er eðlilegt að gamalt fólk deyji og nú bara minn tími kominn og ég kveð bara sáttur og þakkláttur fyrir gott líf. Og hérna, og að því að þetta ég var... er daginn eftir að þú missir eiginmanninn. Já, daginn eftir jarðaförinu. Jarðaförinu. Hann lést 9. febrúar og jarðaförinu 10 dögum síðar og daginn eftir það að þá fer ég með pabba upp á sjúkrahús í þetta og hérna, já, það var dálítið einkennileg tilhugsun að sitja á stofunni hjá lækninum og heyra þessu orð, já, þetta er krabbamein. Og síðan lést tengdamóður þinn líka eða ekki? Jú, hún var búin að vera mjög slæm til heilsunar eiginlega frá því sumarið áður. Svona skömmu áður heldur en að maður mig greindist aftur þá hafði hún nýju niður og var þá komið í hjartabilun. Hún var fjölveik, þetta var orð, þetta einkennilega orð sem ég lærði einmitt á þessum tíma þegar ég gekk með henni um milli lækna og heimsótti spítala og reyndi að koma inn í hvíldarinnlögn. Þetta var svona lítil fjölskylda þannig að ég var svona hennar helsti umönnunar aðili og kynntist hlið á heilbrigðiskerfinu sem að, já, var ekki falleg. Hvernig farið með gamalt fólk í þessu landi þegar komið að fótum fram. Það þyrst að vera til líknadeild fyrir gamalt fólk. Hún var háöldruð og veik og vildi fá að fara og hún lést 9 mánuðum eftir seinu sínum. Og hérna, já, kvaddi sött lífdaga. Mm. Einhver með þeim fundist þetta kannski vera nóglagt á eina manneskju og ekki lengri tíma en svo eignastu litla dóttur líka sem að... Já, svo var nú mikil hamingja vorið eftir að hérna dóttir mín var ófrísk og hérna... En hún fætti barnið sitt 11 og hálfri viku fyrir tíman og það var semst, fekk meðgöngu eitrun
og það voru einhvern veginn, það var alltaf móti litla grillinu, hún hétt Viktoría. Hún átti 22 heilaga daga á vökudeildinni og fór svo aftur inn í ljósið. Mm. Og þá, já, það var sem sagt 7. desember, nei fyrir ekki 7. nóvember 2015 og hennar útför var síðan haldin 16. nóvember og það var, þá hefði maður minn orðið 50 þann dag. Mm. Nú náttúrulega engin, kannski ein rétt viðbrögð við því að lenda í svona áfalli og endalega þarf við allir að finna sína leið út úr svona, í svona sorgaferli. Þín leið var svo að fara að tala þetta, koma með þetta út og halda erindi og slíkt. Hvenar og að hverju ákveður að fara þá leið? Það kannski kom svolítið að sjálfu sér. Ég var að skrifa blogg á þessum tíma sem vorum út í Edinborg, bara fyrir fjölskylduna. Þetta var í gamla daga, fyrir daga Facebook. Þannig að ég var að birta myndir af litlun okkar við áttum, þá var dóttur okkar 2 ára gömul. Og hérna, og síðan þegar mann veikist aftur, þá tók ég aftur til við að blogga. Ég hafði bloggan sett meðan vorum úti og síðan lagði ég það svona á hilluna. Þetta hét Líf í árvekni. Það var svona mikið áhugamál hjá okkur hjónum báðum. Það sem er núna kallað frekar núvitund. Gjörhygli, djúphygli. Það eru allir 10 samheiti yfir þetta, mindfulness. Mm. Og hérna, og það var svona líka okkar leið í gegnum þetta, að lifa í deginum þetta og njóta hvers dags. Og hérna, ég byrja að blogga aftur og þá var Facebook komin og þá deildi ég pislónu þar og þá fór þetta aldrei víða. Og það var eiginlega mjög fljótlega að fara að segja við mig, þú þarft að koma þessum pislum í bók. Og ég fann bara hvað hjálpaði mér mikið að koma orðum yfir það sem hafði gerst. Mm. Og hérna, einhvern veginn, á endanum erum við öll sögur. Við þurfum að segja sögun okkar, setja að koma einhverri reiðu á óreiðuna með því að koma henni í frásögn. Mm. Það mistast að hjálpa mér mjög mikið. Þannig að þess vegna kemur bókin og hún er frásögn af því sem gerðist og svo skýti ég inn brotum úr bloggpistlunum, svona þessum sem ég var ánægðust með. Inn á milli. Hugsaðir aldrei bara, jæja, þetta er bara ótrúlega ósanngjarnt, nú fer ég bara á breiði sengin yfir höfuð eða bara flýt úr landi eða bara dreymi bara alveg í hlé. Varstu aldrei að hugsa bara að gefast reyla upp? Ég hef aldrei hugsa að gefast upp, en ég hef einu sinni kvarta yfir þetta að vera mjög ósanngjarnt. Og það var kvöldið sem að við Björgvin, maður minn heitinn, sátum í sófanum í íbúðan okkur Edinborg og reyndum að einhvern veginn að meðtaka þessi tíðindi sem skurulæknirinn hafði sagt okkur. Við höfum þá verið upp á spítala, horta á þetta 8 cm ferlíki á tölvuskjá og ég sagði við hann, þetta er ósanngjarnt. Við erum nýbúin að gifta okkur, við erum loksins búin að finna hvort annað, við höfum verið hérna, við erum saman í 3 ár þegar þetta gerist og já, þetta er ekki sanngjarnt, sagði ég. Og hann sagði, betur hvað áttu við, hvernig ósanngjarnt? Væri það sanngjarnt ef einhver annar hefði fengið heilaæxli? Mm. Er það sem átt við? Og það rann upp fyrir mér leið hvað hann átti við og þetta orð var aldrei nefnt aftur. Hann slóði út á borðinu leið. Lífið er hvorki sanngjarnt eða ósanngjarnt. Það sem hendir, það er það sem hendir. Mm. Ja, þú segir það mitt í bókinni, krabbamein er ekki útdeilt eftir einhverjum sanngjarnis mælikvörðum. Nei, nákvæmlega. Það er ekki þannig að sé einhver þarna uppi sem segir, jæja, þessi er ekki að hafa sig vel. Hann fær heilakrabbamein, þessi fær þunglyndi, þessi fær alkoholisma. Þetta virkar ekki svona. Mm-hmm. Og maður gerir sér lífið bara svo erfitt með því að fara að rífast við einhvern svona ímyndaðan harðstjóra og orkan sem fer í reiðina og sársaukan yfir því, hún er svo slæm. Mm. Það er miklu betra að nota tíman til þess að njóta þess sem við höfum á meðan við höfum það. Einmitt. Og þessi bók sem þú gefur út, ég meðan að hérna, ástin, drekin og dauðin, ef þú myndi ekki aðeins segja mér þessi dreki sem þú talar dálítið mikið hvað þrjóðum frá hann? Ég er svolítið hrifin að drekum. Og það kemur til vegna þess að þegar ég ákvað að deila þessar sögu á blogginum, að þá hafði dóttur okkar nýlega fengið að gjöf afskaplega fallega litla barnabók sem heitir Sagan af undurfögru prinsessunni og hugrakka prinsinum hennar. Og þetta er myndskreitt barnabók eftir Halldór Baldursson og Margréti Tryggvadóttur og ævintýri er afskaplega svona hugljúft og dæmigert, en myndirnar segja allt aðra sögu. Undurfara prinsessan er lítið skrýmsli og hugrakki prinsinn er blindur og ríður á asna og drekin er afskaplega sauðslegur og kjánalegur. Og ég notaði myndin þá þessu til þess að myndskreita mitt blogg til þess að reyna veru ná húmornum inn í þetta. Vegna þess að með því að hlæja svolítið að hlutunum að það tekur maður kraftinu og óttanum. Mm. Þetta er svona eins og bogginn í Harry Potter, hérna, þeir sem hafa lesið Harry, þeir muna eftir því að leið og getur hlegið því sem úr strættur við, þá guðvarðu upp.
Og þannig var drekinn í okkar ævintýri og ég setti þetta svona inn í ævintýrarammann. Allir þurfa að takast á við þrautir í lífinu. Já. En síðan gerðist það líka, stutt eftir ég birti hennar pistila, þá fengum við að vita á sjúkrahúsinu að æxli væri vaxið utan líffæri sem heitir hippokampus á ensku. Þetta er svona skammtíma minnistöð sem að tekur við öllu minningunum okkar eða sendir það út í langtíma minnið. Þannig að það er svona hippokampus sem passar upp á minningarnar okkar, allt sem við upplifum og munum. Og það heitt dreki á íslensku og það vissi ég ekki fyrir en eftir að ég kom með þessa samlíkingu og mér fannst það svolítið skemmtileg tilviljun. Og sagði við Björgu náttúrulega að þetta er ekki tilviljun og hann sagði, jú, víst er þetta tilviljun, þetta er allt tilviljanir. En ég er alveg á því að það er einhvað minnstrætning gangi. Já, hann hefur ekki verið þeirra skoðunar. Nei, hann leit svolítið öðruvísi á þessa hluti en ég og hann brosti svolítið að því hvað ég var forlega trúar og sé svona minnstur í öllu lífinu. En síðan gerðist það líka að hann lésti í febrúar 2013 eins og ég sagði á hann. Og ég fekk að vita að nokkrum dögum, ég komst að nokkrum dögum áður hann lést að helgina, hérna 9. og 10. febrúar þá væri áramót í kínverska dagatalinu og ár drekans lauk á laugardegi og hann lést á laugardeginum. Og þá tók við ár snáksins sem er líka mjög fallega tákrænt vegna þess að snákurinn hann skiptir ham, hann skilur eftir gamla haminn og heldur áfram. Hann fer inn í, hann heldur áfram, hann skilur eftir það gamla og hann skrifur áfram í svona nýju glansandi skinni. Já. Þannig að endurnýjun. Það er endurnýjun, þessi eilífa hringrás lífsins. Þvílík tilviljun. Já, ef það er það tilviljun. Já, þú sér svona minnstur í þessu og þú ert aldrei trúi líka. Trúin hefur hjálpað þér eða ekki? Svona. Já, jú, ég trúi því að það sé einhver sterkt kærleiksríkt afl sem að hérna, er á bakvið þetta allt saman. Og nú hefur þú, ég hefði på síkast þitt aldrei tíma verið að halda fyrirlestra og talað fólk við þessi mál, talað dauðan og talað sorgina. Hvernig hefur þín upplifun verið að tala við Íslendinga þessi mál? Nú þessi mýta Íslendingar sem svolítið lokaðir og er svolítið erfitt kannski með að opna sig. Hver þín reynsla af þessu? Ég bara búin að fá alveg nýja, búin að mynda mér alveg nýja skoðun á því. Íslendingar eru yndislegt fólk, galopnir og hjartalegir. Það mín reynsla eftir þessa fyrirlestra. Og það var tekið afskaplega vel á móti mér hér fyrir norðan og fólk gefi mér af sínum sögum eftir fyrirlesturinn þá kemur fólk mikið til mín og þakka mig fyrir og sýnir mig mikla hlýju og það er það sem að ég fæ svo mikið út úr og segir það að þá deili fólk með mér sinni reynslu og það segir við mig ég skil hvernig þetta var fyrir þig. Já. Þetta eru gjafir sem að gefa endalaust. Og þetta gefur þér vandalega mikið líka að halda þessa fyrirlestra. Já, það ég verið að viðkynna það er eiginlega orðin svolítið ástríða hjá mér að reyna að fá Íslendinga til þess að hugsa öðruvísi dauðan. Þetta er mjög áhugavert og spennandi umræðuefni. Við þurfum ekkert að vera svona hrædd. Samfélagið er með dauðafóbíu. Og það er bara mjög leitt vegna þess að þegar við hugsum aðra stóra áfanga í lífinu, þá finnst okkur mjög mikilvægt til dæmis að undirbúa fólk fyrir fæðingu barns af því að það er að koma nýtt líf inn í heiminn. Mér finnst ekki síður mikilvægt að fræða fólk hvað er stórkostlega merkilegt þegar fólk yfirgefur heiminn. Akkur heldur við svona erfitt með þetta, að tala þetta? Af því að við þekkjum ekki hvað gerist eftir dauðann. Við vitum það ekki og þetta er svona síðasta stóra undri sem vísindin geta bara ekki svara fyrir okkur. Og allt sem maður þekkir ekki, það óttast maður og það ímynda maður sér að það hljóta vera hræðilegt. En það er ekkit lögmál að það sem maður þekkir ekki sé endilega eitthvað hræðilegt. Það getur líka bara verið eitthvað alveg stórkostlegt. Já. Ég held að það séu bara ágætt og mjög góð lokaorð. Ég held að við getum nú komist eitthvað lengra með það en því mér þá tíminn hlaupið frá okkur. Við erum búin að taka kærlega fyrir komuna í þáttinn og gangi þér vel. Og við ætlum þá að senda boltan yfir á hana Ingibjörgu Bergmann, fjölmiðlafræði nema í Háskólanum Akureyri. Hún ætlar að koma einnig settið og ræða við hana Sögu Jónsdóttur, leikkonu og formann afmælisnefndar leikfélags Akureyrar 100 ára afmæli leikfélagsins.